Hawidere un schee, dass du widder do satz zu Minecraft Life in the Woods. Ich hab schun mal e bissel was vorbereitet. Bin do grad am Brot backen. Dass mer widder was zum Essen haben. Hallo. Ja, mal das do, das auf, dass do nix eigelagert wird oder so. Also mir werden früher oder später irgendwo en Ort brauchen, wo mer unser ganzes Essen machen. Aber jetzt müssen mer erst mal das Lager. Do müssen mer noch e bissel Lager weiter. Auf das hab ich jetzt grad echt richtig Lust. Bevor mer do jetzt halber am Sterben han. Ach ja, wie wollt mer das do machen? Wollt mer ganze Blöcke do, gell? Ich glaub schun. Ah, Glas hab ich jetzt aa, gell? Ah, stimmt. Das kann ich eigentlich, ah, Sand, mein ich. Kann ich gleich eini do. So, dann gehn mer mal schnell. Weil sonst wird's die ganze Zeit dück, dück, dück. Auf das hab ich jetzt kaa Lust. Is schun 8. Okay. So. Aber ich glaub, dass das Problem sei wird, wenn ich do ganze Blöcke hie do, dass mer's trotzdem net sehn. So, wo is der Sand? Den tun mer aa gleich mal do hinein. Weil das, aus irgendeinem Grund sehn mer das net. Ich weiß net warum. Do, Steinrahmenglas. Streifenglas sieht mer. Aber halt net am Rand. Das is das normale Glas. Blasenglas sieht mer net, das sieht mer net. Ja, halt das do hie. Schaut eigentlich ganz cool aus. Die kann mer eigentlich überall hie machen. Ich find die eigentlich ganz cool. Die passen irgendwie dazu. Zu den ganzen Sachen do. Wie schaut's do herum aus? Kann mer eigentlich das? Oh, Tatsach, das kann mer wirklich umändern. Das hab ich schun ganz vergessen. Quadratisch, bla. Wenn ich die jetzt alle einmal tue, dann kann ich's, glaub ich, abbauen. Glaube ich. Ach, do gibt's aa noch mit goldener. Jetzt haben mer nämlich das do. Da, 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 da. Und do noch. So, dann das gern mal ausprobieren. Jawohl, weil das kann mer nämlich abbauen und dann geht's net kaputt. Dann kann ich nämlich e bissel mehr rumspielen mit dem. Wo die Schüssel eh gleich kaputt is. So. Dann macht mer mal so. Und so, dann macht mer alle mal einheitlich, wenn dann. Randlos macht mer jetzt. Is, glaub ich, aa randlos, oder? Ja. Jawohl. Das noch eini. Randlos. Do einer. Ich find das mehr oder weniger grad am scheensten. Aber ich seh's aa natürlich grad bloß in der Nacht. Jetzt werden mer mal schlafen gehen und schauen mer's uns am Tag an. Aber es schaut schon, also aa wenn jetzt so die Streifen drin sin, ich find das einfach besser. Also, das hat aa keinen Rand. Aber die do passen in das Fenster so mehr oder weniger schon besser rein. So, dann schauen mer mal kurz do rein. Ja, e bissel Essen machen. Braucht mer sowieso. Und dann müssen mer e bissel was ausladen. So, dann tun mer das aussehen, das, das. Und das. So, und dann tun mer widder das eina, das eina. Ah, jetzt hab ich en Schluckauf aa noch. Gut, und dann gehen mer do widder um. Das alles hier vor do. So, dann macht mer das. So, nochmal das so. Kann ich bloß vier mache im Moment. Also 4 mal 4, ah, 4 mal 4 kenne mer mache. Dann gehn mer mal um hier. Dann hab ich sowieso, Fackeln hammer net dabei, gell? Müsse mer schon wieder mitnemme. 16 Fackeln, die hammer. Ich möcht nämlich was ausprobieren, weil das natürlich, entweder ich möcht, dass es so bleibt, so dunkel, wenn ich es so mach. Es is sonst so besser. Das is so komisch, weil da der Boden eigentlich is, aber du siehst ihn gar net. So, natürlich kenne mer jetzt halt das so mache. Sieht mer das dann besser? Sieht mer eher schlechter, gell? Das is jetzt die Frage, gell? Dän mer's beleuchten oder dän mer's net beleuchten? Oder dän mer's einfach bloß leicht beleuchten? Das kann natürlich aa. Etwas. Ja, dann is wieder von unten her wieder beleuchtet. Den mer jetzt mal weg. Und dann, ich find das, wie's eigentlich, wenn's so draußen so ein bissel beleuchtet is. Bloß, dass da so e Fackel hängt. Da. Das kommt weg. Das kommt weg. Das daher, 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 daher. Das find ich besser. Die Fackeln dän mer natürlich noch schüsseln. So. Hammer das da schon mal so. Man kann natürlich jetzt dort so Treppen hermache. Aber ich hätt lieber Latern dort. Wie schaut's aus, hammer schon Glas? Net, gell? Da is noch übelst Brot drinnen, da is noch. Ah, nein, gar nicht mehr so viel. Das is das, was jetzt noch kommt, okay. Was braucht mer noch? Macht mer mal das auf Zeiten. Das lassen mer mal herinnen. Das tun mer da rein. Nehmen mer das einmal in die andere Ding um. So. Dann, was will ich jetzt mache? Tun mer mal kurz Leiter. Wie is das? Sticks. Nur Sticks. Schau mal, wie das is. Die kenne mer ja aa noch verändern, glaub ich. Oder? Wart mal. Ich glaub, da müsst mer, glaub ich, Carpenter mache. Oder? Oder kenne mer die verändern? Ich glaub, die kenne mer net verändern, gell? Geht das? Nein, die kenne mer net verändern. Dann nehmen mer mal Carpenter braucht mer. Wo is denn Carpenter Mottos? Leiter des Zimmermanns. Die kenne mer nämlich natürlich dann mit das natürlich ein bissel verändern. Einen Hammer braucht mer. Und was tun mer da ani? Da tun mer Stor ani, da jetzt mal sagen. Dass die ein bissel abhebt vom Holz. Ja. Ich möcht jetzt net unbedingt nur Ding haben. Natürlich kann mer das so mache. Eins, zwei, drei. Eins. Kenne mer jetzt sagen, so, was macht mer jetzt für eine Leiter? So eine, die wo nur so is. Etwas, was ausschaut wie so Schienen. Oder dann die normale, aber ich glaub, die macht mer, oder? Die schaut schon ganz geil aus. Genau, das wollt ich ja. Bis jetzt geht des ja sowieso noch net. So, dann mache mer noch e paar Carpenter-Leitern, dät ich mol sage. Des schaut eigentlich ganz gut aus, also so. Do her. Des hab ich natürlich widder gar net denkt gehat. Was is dann des? Enderporte. Ender-Amethyst. Interessant. Do findt ma Sachen, hey. Was is do noch so? Des? Nein, des sin die Dinger, die wo du einfach bloß so sammelst, aus Spaß. Biomradar, ich check des immer noch net, was des bringen soll. Frage is eher, was bringt dir des? Des is eher mol so mei Frage in dem Punkt. Was is des? Feenglas. Glas mit Giftextrakt. Okay, des muss ma finden anscheinend. Aha, des geht also. Des geht also net, okay. Was is des? Eimer mit flüssigem Gift, aha. Was is des? Antiker Stab, aha. Antike Stabspitze, antike Stabstange, antiker Stab. Muss ma anscheinend aa alles finden. Was is des? Tresor des Zimmermanns. Ja, Eisenblock. Genau, aber ich hab en Eisenblock dafür opfert. Hammer jetzt schon Glas? Ja, jetzt hammer Glas. Kenne ma des wenigstens mol ausprobieren auf der annern Seit. Ich glaab, des geht aber do aa, oder? Geht des? Ah, do muss ich erst mol. Wo is dann de Hammer? Des do, wenn ich des jetzt mach, des do kann ich jetzt net widder. Es schaut von unten widder scheiße aus. Aus dem Grund tun mer's komplett mache. So, jetzt gehn ma widder um und teste ma des aus. Halt des. Erstmal des do eini. Is des des oder is des des? Is des des, glaab ich, gell? Ja. Schaut schon so aus. Des is nämlich von unten aa so. Genau. Stelle ma do zwar direkt drunter. Was find ich grad besser. Außer mir macht ma do so Halbstufen obi. Oh, des kann ma natürlich aa mache. Do Treppen. Oh ja. Jetzt is noch grad was kemme. Macht ma do so Halbstufen eini. Aus Cobblestone. Macht ma natürlich dann do aa Cobblestone überall hin. Do aa. Ja, des schaut dann gut aus. Knochen gefunden, einfach so. Des is des Allergeile. So. Do, den aa noch. Hauen einfach weg. Dü. So, do hinten kenne ma dann aa Stufen hin. Dann mache ma uns do mol kurz Stufen. Stufen, Stufen, Stufen. Stufen. Bup, bup. Stufen. Slabs. Genau. Mache ma als erstes Stufen hin. Jawohl. Weil dann hammer do net so nah an der Decken, sondern bloß so e bissel weiter weg, gell? Und dann schaut des net so hoch aus. Ja, genau. Gehn ma widder Treppenstufen hin. Danke schön. So. Die müsse ma noch wegmache. Ansonsten do eins. Genau. Dann schaut nämlich des Genauso aus, wie wenn's do oben halt war. Ah, do müssen mer nur eens weiterführen. Das is mer grad mal so in den Sinn gekommen. Weil mir machen das e bissel vorn, sonst schaut das komisch aus. Din, din, din. Jetzt schon wieder. Ich weiß nicht, was ich hab mit der Tasten. Machen mer jetzt erstmal do rum noch eine her. Kann mer echt do her machen, gell? Wär, glaub ich, gescheiter. So, do her. Jetzt wird die Musik ganz schön laut anscheinend. Red einfach e bissel lauter. Wahrscheinlich hört mer dann überextrem. Natürlich wird's jetzt wieder leise. So, so. Kann mer e bissel aufheben, gell? Weiß mer jetzt aa net. So. Genau. Do haben mer nämlich so e bissel so Ding. Jawohl. Jetzt haben mer en Schlüssel dabei, gell? Genau. Do mal kurz den do her. Und der mit Fackeln eine. Frage is, dät mer mir do Fackeln so hie oder Ding? Also so Laternen oder dät mer so hie? Schauen mer mal. Dät mer so machen. Und dann bei einer so. Ich find das besser. Weiß aa net warum. Und siehst, was noch schön wär, wenn du die Helligkeit von denen regeln kannst. Also wieder Overcast haben. So. Also wie so e altes Ding. Eins, zwei, drei, vier. Das weg. Eins, zwei, drei, vier. Das schaut so schön aus dann. Das schaut einfach bloß so aus. Do is der Ding, gell, ja. So, dann machen mer das noch. Haben mer schon ganz schön Stück jetzt gekommen, würd ich mal sagen. Bup. So, gehen mer vorn wieder raus, die mer Treppen nochmal machen. Ein paar. Treppen. So und so. Dreimal hab ich gemacht, gell? Genau. Das hat genau gelangen. Von hinten bis vier. So, müssen mer do noch raushauen. Das weg, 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 das weg. So. Das is mal einer. So, dann nehmen mer das her. Jawohl. Schaut jetzt schon richtig gut aus. Jetzt schauen mer noch schnell. E bissel Zeit haben mer noch. Ganz kurz aber bloß. Holen mer das Glas, was schon durch is. Und ich glaub, dass die Kohlen auch schon ziemlich das Ende zugeht. Also in dem Ding, die Kohlen. Das da. Ui. Mit der braucht Aber net so lang. Des weg, des weg, des weg. So, dann do noch. So, dann gehn mer mal auf. Mer kann so aa mache, gell? Hätt mer do so e bissel en Weg um. Vielleicht macht mer do irgendwo e Erweiterung oder so. Is ja wurscht. So. Viel besser, dad ich mal sage. Schon, ja. Is angenehmer so. So, und des geht aa jetzt besser, dad ich mal sage. Ja. Okay, und dann drei Reihe her. Ja, des passt dann schon besser. Viel besser passt des dann. Nemme mer schnell die Fackeln do noch her. Also e paar zumindestens. Jetzt fangt schon e bissel Laggen an irgendwie. Jawohl. Gut. So muss ausschauen, oder? Dad ich mal sage. Jawohl, also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns dann wieder am Mittwoch bei Minecraft oder bei was anderem. Also, ich wünsch euch noch en schönen Tag. Also, pfiat euch, habedere.